Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal ɛn kɔn ti liɛŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok nɛɛni ti naath. Lɛr tin kɔn tin ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac mɛ nhiam, banɛ ruac kɛ kui̱ Ulaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛn ɣöö thil ram ci thiay kä kɛ. Okay, tëë nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ lat jɛn ɣöö ci ji̱ Ulaŋ cikɛ thiay. Nɛmɔ banɛ jɛ liŋ. Rɛwdɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Gaa-jaak ti cop kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k ti ci cop nhiam ko̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Diɔ̱k in gua̱a̱th mi banɛ ruac kɛ kui̱ Lɔw Nuäär, nɛy ti cop kɛ kuɔr wä nhiam ti ci cop waŋ ko̱r bä. Ŋuandiɛn, banɛ ruac kɛ dääk dan a tuɔɔk rɛy ga̱a̱n tin kɔn ti la Nuääri, tin la Lääri, la ka thöp kɛ rɛy jiɔam. Banɛ ruac mi tɔt, banɛ jɛ lat thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ci ruac ɛmɛ cɛ ben kɛ jɛ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany. Kɛ wä mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ rɛc dee cua mal a cupi kä ji̱ la support wä deri subscribe, okay? Subscription. Jɛn support dan deri thop. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ kɛ go̱r ko ban tin kɔn la̱t kɛ rut in ɛn tämɛ rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn ti la Nuääri ɛmɛn rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw, ba kɔn a liŋ a gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ bi rɛc kɛ jɛ. Canɛ jɔw mɛ canɛ jɛ liŋ kɛ nhiam. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam, diɛw jɛ ci kɔn headline canɛ jɛ liŋ ni mɛndan. But nɛmɛ derɛ update te nyɔk. Ko̱r a tuɔɔk kä Yambio a kam SPLM-IO kɛnɛ SSPDF. Ko̱r dan a tuɔɔk kä Malakal ci dee mi ŋäc kɔnɛ, a kam jiecɛn Bor kɛɛl kɛ SPLM-IO, nyieeny kɛn kɛ kumɛ tɛɛt in cual ka Agwelek Force, mɛn ci rɔɔdɛ mac kɛn i̱ tin cual kɛ SSPDF ala ja̱a̱ŋ. So tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn tuɔɔk in tämɛ. Kuanɛ ben kä tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Mɛ nhiam, ci nɛy ti ŋuan cikɛ ruac kɛ kui̱ Ulaŋ County ɛn ɣöö i̱ ci Ulaŋ cikɛ thiay kiɛ cikɛ teti, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan liŋ kɔn ɛ jɛ rɛy ruany diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Mɛ bia ŋa̱c ala Ulaŋ ɛ county mi te piny Nasir, kiɛ te piny Greater Upper Nile, te piny Malakal ce̱tkɛ Nasir County. So mɛn tuɔɔk jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä Ulaŋ. Kɛ ruacni diaal kɔn i̱ kɔn kɛ liŋ rɛy juam ɛn ɔ la̱t kɛ jɛ ɛn ɣöö ci ji̱ Ulaŋ cikɛ thiay. Of course mi tëë ni ci thiay dee kɛ thiay. Ca lo̱k ɛn ɛmɔ, raan derɛ thiay cɛ ri mi ŋäc kɔn ɛn ti kɔn kɛ gaat ti ci thiay ti la Nuäär wɛɛw ti cɔl kɔn kɛn ɣöö kɛn Nuääri yio̱o̱ni. So ni tɔ̱ ti kɛ thi̱n bä, ti yar kɛ wi̱c Nuäär bä ŋäc kɔn kä social media la kɛn ɛ gɔ̱r ciaŋ, lat kɛ ruaacni ti ku kɛn Nuääri ku kɛn lɔcdiɛn jakä ja jiɛth ɛlɔ̱ŋ diɛ ŋäc kɔn ɛ. Ɛ nyɔk ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ gaat ti ca kɛp kɛ ja̱a̱ŋni ti nɔŋ kɛ ja̱a̱ŋni nɔŋ kɛ ja̱a̱ŋ tin te rɛy wec kä Ulaŋ bä ci kɔn nɛn ɛn ɛmɔ. Ɛ mi nyuuth ɛ gua̱a̱n ɣöö ti kɔn kɛ nɛy ti ca lɛli ti ca kɔk ti ci thia̱a̱c, so nɔmɔ ca jɛ deny ti nɔmɔni. Ɛ ban mɛn kulɛ la luɔt jɛn ɛ. Ɛ mi lar kɛ jɛn ɣöö Ulaŋ kɛn kɛn thia̱a̱c kiɛ thil ram ci thia̱a̱c, ɛ luɔt ɛ jɛn ɛni. Ala Ulaŋ, ala jiecɛn Bor. Ala jiecɛn Bor la Nuer White Army mɛn te rɛy wec kä Ulaŋ. Thilɛ mac mi ci kɛn ɛ yɔ̱t kä ci kɛn te rɛy wec ɛn tämɛ mi ruac kɔn. Gua̱a̱th dan tekɛ thi̱n, kua̱c kɛ jɛ. So nɛmɛ kɛl mi bia ŋa̱c ɛn ɣöö nyothɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn na kɛn kɛ teti kɛn kɛ thia̱a̱c kɛ ɣöö thilɛ ŋuɛ̈ni ti te rɛy wec. Okay? Ɛn nɛmɛ bia ŋa̱c. Ɛ nyɔk mi nyothɛ bä ɛn ɣöö kɛn na thia̱a̱c rɛy wec kä Ulaŋ. Okay? Nɛy diaal cikɛ jiɛɛn rɛy wec, nɛy ti kɔn ti la di̱t, ɛmɛn ɛ gaat, ɛmɛn ɛ män, cikɛ rɛn woc rɛy wec kä Ulaŋ. Ca kä abandon kɛn diaal, ɛmɛn ɛ duël wal, nɛy diaal cikɛ jiɛɛn rɛy wec, cikɛ wä kui̱ yiër, gua̱thɛ danɔ dee kɛ wä thi̱n. Cikɛ wä, ca ja̱a̱ŋ, ɛ kɛn ca la̱a̱k ɛ kɛ ɣöö bi ben rɛy wec, ɛ nɛy tin kɔn, ɛ tin tɔɔt in kɔn ca nhɔk ɛn ɣöö bikɛ te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, kiɛ bikɛ ja̱a̱ŋ bi kɛn kɛ ja̱a̱ bi rɛy, nɛy ti kɔn tin ca gup kɛ yio̱w. By the way, guɔ̱p kɛ nak kɛ yio̱w tëë thi̱n, but gua̱a̱th ɛmɛ, ci kɔn Ulaŋ bi guic ɛn ɣöö cikɛ thia̱a̱c. No. Mɛ nhiam min lat kɔn ɛn ɣöö kɛn Ulaŋ thia̱a̱c kɛ jɛ jɛn ɛ. Ulaŋ, kɛn ca kä abandon kiɛ ca kä ba̱ny piny kɛ ruacdan ca lat. Duɔ̱ɔ̱p ba̱nyɛ kä piny kɛ jɛ jɛn ɛnɛ. Kɛn te kä Keiyo, ŋäc kɔn te Nuäär te kä Kei, kɛ Nuäär te Dɛɛr, kɛ Nuäär te Geni, okay? Nɛm banɛ jɛ ŋa̱c. Ulaŋ thiekɛ ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ Dinka Ŋɔk, ɛnɔ. Kä Baliet. So mi tëë ko̱r mi ci tuɔɔk, cikɛ ja̱a̱ŋ mi ku kɛn Nuäär ku kɛn ka tak la kɛn ɛ bikɛ pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, bi kɛn Nuäär in tin wanɛ mɔ tin te kä Ulaŋ, bi kɛn nyieny kɛ kɛ. So kɛn ji̱ Ulaŋ mi go̱o̱rkɛ jɛ lo̱o̱ bi na nyieny kɛ ja̱a̱ŋ ala thuɔ̱k ni kɛ duɔ̱ɔ̱p inan ɛ kɛn kɛ kɔn ben, ci na ci kɛn dee withdraw. Mi ruac kɔn kɛ reality kiɛ kɛ thuɔ̱k mi ba lar ɣöö nɛmɛ ɛ thuɔ̱k, ci ji̱ Ulaŋ ci kɛn dee nyieny kɛ ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ŋuan kɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn gua̱thdan ɛ wä kɛ rɔ̱diɛn cot thi̱n, mɛn bekɛ thi̱n ni thaar in thɔ̱ŋ mi ŋuan kɛ ɛlɔ̱ŋ. So mi tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t, dee naath dee kɛn wä cuɔ̱ŋ kä Ulaŋ dee ko̱r ɛmɔ, dee jɛ lip ɛ nɛy diaal kɛɛl. Nɔmɔ dee raa kɛl mi dee la̱t ɛ Nuääri, kɛ ɣöö ca Ulaŋ ca jɛ bi la̱th kɛ ɣöö cikɛ thia̱a̱c. Of course mi tëëkɛ some element ti ci thia̱a̱c la na thia̱a̱c, but nɛmɛ mi ruac kɔn tämɛ, Tëëkɛ nɛy ti kɛn tëëdi ti kɛn thia̱a̱c ce̱tkɛ ŋuɛ̈tni ti la ŋuɛ̈tni wec ti ram ci thia̱a̱c kä kɛ. Some specific people kɛn ti kɔn ci thia̱a̱c tin kɔn tin ca nhɔk, ɛn ɣöö ba kä moc kɛ yio̱w ce̱t mëë ŋäc kɔn ni kɛ gua̱thidan mëë ci ko̱r mëë tuɔɔk kä Nasir can mëë rɔɔdɛ la̱t ci kɔn ɛ nɛn. Nɛy tëë kɔn ti ci rɛn bar kä wi̱i̱ ya̱r a duŋ mëë ca jɛ däk gua̱th ëë na̱k kɛ General Majur thi̱n mëë ci tuɔɔk jɛnɛ cu kɛn ɛ ŋɔ cu rin wä luäk Lɔw Nuäär kä cu kɛ rin wä luäk nɛy ti kɔn in te rɛy wi̱c kä Ulaŋ. Ɛn gua̱th ɛmɔ ɛn nɛy tëë kɔn tëë naŋ kɛ dec ni ti̱ti̱ dec ni ja̱a̱n tëë naŋ kɛ kä Juba. Ɛŋu mi kui̱ ɛn expect kä kɛ ɛn ɣöö kɛn kɛ nɛy ti tëëri kɛn ɛ yɛ thia̱a̱c. So of course cikɛ life ci kɛn ɛ sɛ ban ŋotdɛ kɛ long run, dee kɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ dee kɛn la̱t ci mi tuɔɔk ɛn walɛ. So kui̱c ɛmɔ, Ulaŋ kɛn ɛ thia̱a̱c kɛ ɣöö kɛn thiee kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Mi dee kɔn go̱r ni ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Ulaŋ dee kɔn ti gua̱thidan ɛn tekɛ thi̱n ɛ mɛn ŋuɛ̈nikiɛn. So cakɛ dee pa̱r rɛy ko̱o̱r ɛn ɣöö cia naath cia kɛ pa̱l wee, ci kɛn ko̱r mɔ ci kɛn dee tɛɛr kärɔ̱diɛn. So nɛmɛ ala blame ɛmɛ dee rɛw kä Nuäär diaal kɛ ɣöö dee jɛ nyɔk kɛ mi pa̱l kɛ jɛ kɛ ta̱a̱dan guic kɔn tin kɔn la̱t kärɔ̱diɛn kɛ ɣöö bi kɔn thuɔ̱k banɛ jɛ la̱t. Mi tëë mi bec bec mi ca nɛn ɛnɛ kɔn diaal banɛ cuɔ̱ŋ kɛ kä kɛɛl bä. So Ulaŋ County kɛn ji̱kä kɛn kɛ thia̱a̱c kɛ nɛy ti tɔt kärɔ̱diɛn cɛ mi ŋäc kɔnɛ cikɛ nɛy ti ŋuan. Min bia ŋa̱c bä kɛn ja̱ŋ tin te rɛy wec in tämɛ kä Ulaŋ näk kɛ na ci mëë cia liŋ ɛn ɣöö cikɛ ram kɛl kɛn ɛ näk ci kɛn ɛ yath. Ɛnɔ kä kui̱c kɔn te kɔ̱kiɛn lät kɛn kɛ mɔni in tämɛ rɛy wec kä Ulaŋ kɛ wäär. So nɔmɔ jɛn daanɔ thi̱n kɛ ɣöö kɛn dual kɛ ɛn mi ci ben ɛ yi̱l ɔ dee kɛn ɛ yi̱k dua̱c mac kiɛ dee kɛn ɛ näk mi ci kɛn ɛ kɛp ci kɛn dee päl. So kɛn bi kɛn kɛ ɣöö bik Nuäär bi kɛn kɛ näk. So jɛn daanɔ tuɔɔk nɔmɔ kɛ kui̱ lär kä mi daanɔ dee nyuɔ̱th kɔn kɛ kui̱ Ulaŋ. Ulaŋ thil ram mi ci thia̱a̱c thi̱n kɛ ɣöö ŋuɛ̈nikiɛn ŋot kɛn ka dɔɔr, ti kɛ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ ɛ kɛl mi bi kɔn diaal ɛ liŋ. Lɛr rɛwdɛ jɛn ɛnɛ, ca lat ɛ ɣöö tëëkɛ Gaa-jaak ti cop kɛ 300 ti ci cop nhiam ko̱o̱r kä Nasir, thieek kä Ulaŋ. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ mun Ulaŋ ɛ jɛn gua̱thdan ti ni diaal tekɛ thi̱n ɛn tämɛ gua̱thdan ɛ thieek ɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ci ɣöö cakɛ päl, by the way, ɛn ɣöö tekɛ rɛy wec kä Ulaŋ. Naath ɛ thieekä gua̱thdan tekɛ thi̱n. But kuackɛ gua̱thni kɔn tekɛ thi̱n. So Gaa-jaak ti 300 ɛ ti ca lat ɛn ɣöö kɛn ti kɔn in ci jiɛɛn kä wec in cual kɛ i̱ Luŋä Cuk, kɛ ɣöö bi kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuäär tin la jiecɛn bä rɛy wec kä Nasir kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Cäŋ ni mɛn guic kɔn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ tëëkɛ ti ŋuan ti dɔ̱ŋ ti ga̱ykɛ kɔn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ jiec ca jɛ pal ɣöö bɛ rɛy wec kä Nasir kä Ulaŋ ŋotdɛ Nuäär cuŋ kɛn kɛɛl. So ca lat ɣöö Gaa-jaak ti cop kɛ 300 tɔ̱tɔ̱ ka thi̱n cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Nuäär tin kɔn tin te kä Nasir la Gaa-jiök. So ruac ɛmɔ mi ca kuɛn kɛ ta̱a̱dan ɛ dɔ̱ŋ dee kɔn mɛ lɛr rɔɔd dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. So nɛy ti ŋuan la rɛc jɛ ɛn ɣöö dee kɛ ro̱d yɛ rep bä, but ca ruac ɛmɛ ca jɛ kuɛn ɛ nɛy diaal kɔn tekɛ social media ɛn ɣöö ci nɛy ti cop kɛ 300 Gaa-jaak cikɛ cop ɛn wi̱ni mi. Ɛ nyɔk, ci Lɔw Nuäär ti cop kɛ 200 kiɛ wä nhiam, ca lat ɣöö bɛ cikɛ jiɛɛn bä cikɛ wä rɛy gua̱thdan ɛ dɔ̱ŋ dee kɛ Nuäär dee kɛn kɛ wä luäk thi̱n rɛy ko̱o̱r ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ca lat. Nɔmɛ kɛ lɛr kɔn ɛ lat kɛn ɛ kɔn in tekɛ social media kɛ ta̱a̱dan guic jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuäär dee kɛ luäk. Mɛn tuɔɔk jɛn ɛn mɛn no̱ŋ ti̱ti̱ni. Tëëkɛ nɛy ti ci ruac ɛn ɣöö dɔ̱ŋ Nuääri ko̱rdan ɛ tuɔɔk kä Nasir i̱ ɛ ko̱r Nuäär Nasir kärɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö thilɛ do̱r kɔ̱kiɛn kiɛ county kɔ̱kiɛn bit kɛn. Cikɛ Maiwut County bitdɛ, Luŋä Cuk County kɛn i̱ kɔn ɛ ci luäk. County kɔ̱kiɛn rɛy wec kä South Sudan kä Nuääri wa county tɔ̱ kɛn kɛn luäk kɛn kɛn ɛ la̱t. So kui̱c ɛmɔ nyoth jɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛn Kiir Mayardit ɛn county kɛl mɔ mi ci rɔɔdɛ dee jiɛc ɛn kɛ ɣöö dee thokdɛ dee jɛ ri̱t. Wa jɛn bɛ all the resources nyiŋ South Sudan nyiŋ dec ni diaal wa bɛ kɛ direct ɛn gua̱th ɛmɔ jɛn mi nɛn kɔn ɛn ɣöö bä kä Nuääri kɛ helicopter, bä kä Nuääri kɛ mec ti di̱t kɛ chemical i̱, kä kɛn bä luakä kɛ kumɛ duŋ Uganda. Ɛ nyɔk tëë mi kɛn yɛn ɛ ŋa̱c yɛn Nuääri wut ɛ cɔal kɛ mɛ Kiir puɔ̱nydɛ cɛ rɔ rialikä ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ bath. So bɛ kɛn nhiam bɛ yɛ da̱a̱k. So ɛn specific kiɛ small group ɛmɔ mi ci rɔ rialikä mɔ ɛn ɣöö bɛ nyieny kɛ jɛ bɛ cu däk kɛ gua̱a̱th tɔt mi ji̱n lɛ bi thok du yɔɔk kɛ kɔr kä mi ca nɛk ti cakɛ juc kiɛ cakɛ näk bɛ nyɔk kɛ mi näk kɛ ji̱. So mɛn kua la̱r i̱ jɛn ɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö Nuääri dee kɛ ja̱l kɛɛl. Mi ciɛ jɛn gua̱a̱th ɛn bëë, Nuäär diaal bikɛ te rɛy riɛk kä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, nɛmɛ dee raak kɛl kä mɛndan ɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn la Nuääri. So Lɔw Nuäär ka luäk, Gaa-jaak ka luäk. So kui̱cɛ mi kä Pangak ŋäc kɔn nɔ ji̱ Pangak ɛn tämɛ ruac kɔn ka wi̱i̱ni kä Malakal. So ko̱r ɛmɔ ca lat ɛ mi te thi̱n ɛnɔnɔ. So duŋdiɛn cɛ gɛm nyɔk. So nɛmɛ mi dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛn tämɛ. So mi tëë ko̱r mi bi tuɔɔk kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir, but diɛw jɛ bɛ ben kɛ kɔr gua̱th ɛn bëë ka̱n kɔn ŋa̱c kɛ ɣöö ɛn Malakal mi wëë wä pɛn cɛ mi tuɔɔk ɛmɛn tämɛ ci ja̱ŋ ti te kä Ulaŋ ci kɛn bi te thi̱n bikɛ rɔ̱diɛn yiëk bar kiɛ bikɛ jiɛn. So ŋäc kɛn ɛ gua̱n ɣöö ko̱r ɛ ben kä kɛ. Ɛ nyɔk ca lat ɣöö tëëkɛ di̱n kɔ̱kiɛn ca lony kä pal loc te jiɛn bɛ wä kɛn kä Malakal. So nɔmɔ ci jɛn kun a diɛɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö bikɛ ben wän. Ji̱ jɛn Bor kɛɛl kɛ SPLM-IO tin te ɛn wi̱nɛ mi kä Pangak, tin ci wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn wä kä Dolev, kä wac kä PG, wac ci go̱r in rialikä, thilɛ kɛ riɛk ce̱tkɛ mëë cia liŋ ni kɛ nhiam. So gua̱a̱rdiɛn mɔ wëë gua̱a̱ kui̱c ɛn jiäk ɛ kui̱c ɛmɛ mi bëë kä Ulaŋ kä Nasir. Ɛ jɛn gua̱a̱rdan ɛ dɔ̱ŋ ŋot ka̱nɛ ni rialikä kiɛ ka̱nɛ ni free. Ciɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö jaathin ɛn dëëc ɛmɔ. But nɛmɛ ci jɛn daan di̱t ni jɛn naath ci go̱r in rialikä, but kɛ kuac kɛ cäŋ ɛ daan bi nɛmɛ bɛ tuɔɔk kä jɛ. Ɛ mi go̱o̱r ɔ dee yɛn ɛ ŋa̱c. Mɛn juak ɛn banɛ lat ɛ kui̱ dääk ɛn ca lat ɛ ɣöö ci tuɔɔk rɛy Nuäär ɛn kɔn ti lat kɛ lääri, ti lat kɛ ruaacni tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Wa tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath thil ruac kɛ ɛn ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn kuäär tëëkɛ mi ca lat ɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö nɛy ti kɔn ɛ thöp kɛ lääri rɛy jam. Ɛnɔ tha̱a̱ŋdiɛn ɛ wa ruac kɛn kɛ ɣöö bi raan bɛ kuäär bɛ jɛ jek kiɛ ba jɛ luäth ɛ nɛy ti kɔn ti lat Nuääri. Ba dee yɛ jiök ɛnɛ nɛmɛ ɔ ciɛ jɛn. Ala lääri ni thöp kɛ ɣöö bi Nuääri bikɛ buɔ̱m. Ram mi ruac ɣöö bi Nuääri bikɛ buɔ̱m ca go̱r kuäär kä ca dɛ̱ŋ ni na. Mi bit kɔn diaal a tämɛ thilɛ liŋ kɔn kɛ thilɛ lat kɔn dee nɛn dhɔran ɛmɛ derɛ wä cɔt. Ɛnɔ mɛn bia ŋa̱c bä midia ni kɔn kɔn la Nuääri kui̱kɛ. La̱nykɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ, la̱nykɛ kɔn ɛ tɛɛt kɛ ɣöö nɛy ti ri̱wdiɛn diaal tekɛ kä social media kɛn diaal. Kä tin lat kɛn mi cia wä nɛn yɛn kɛ ku kɛn ɛ kiɛn ku kɛn kɛ bum ɛlɔ̱ŋ. But yɛ mi cɛ ben kä kɔn kɔn Nuääri yɛ bar rɔ̱dan bɛ da̱a̱k. Bɛ tekɛ ɣöö ram ɛmɛ ɛnɔ mɛ latdɛ ɛ kac, ram ɛmɛ mɛ latdɛ ɛ kac, ram ɛmɛ mɛ latdɛ ɛ thuɔ̱k. So kä ti diaal ɛ ti dääk kɛn kɔn. Cɛ gua̱a̱n ɣöö dee na rɔ̱diɛn da̱a̱k yɛn ɛ kɔn la Nuäär ti liɛŋ kɛ ruaacni. So ɛn mi lat kɛ Nuäär kɛɛliw bɛ yi̱k a kɛl. Mi tiɛm cuɔt ɛ la̱a̱t ba jɛ lat. So ci rɔ̱diɛn ci bi guic ɛn ɣöö thilɛ mi ŋäcɛ kä bi rɔ̱diɛn bi guic ɛn ɣöö tëëkɛ mi ŋäcɛ. So ɛn duɔ̱ɔ̱r dee kɔn naŋ nhiam kɔn Nuäär ɛ ban jɛ use. Duɔ̱ɔ̱r dee kɔn naŋ nhiam as Nuer community mi dee kɔn bumɔni ɛ diit ɛ ko̱r ɛ gua̱a̱r warɛgani ɛn mi luäŋ raan mɔ rɛy jɔam dee jɛ yi̱k la̱t. So thilɛ mi go̱o̱r jealousy rɛydan kɔn ɛ kɔn la Nuäär go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö nɛmɛ dee yɛn liŋ yɛn diaal. So nɛy ti kɔn lat kɛn ɣöö go̱o̱r kɛn kuäär kɛ kui̱ lääri, no, thilɛ kuäär go̱o̱r kɛ. Nyɔk ti nɛy lat kɛ jɛ ɛn ɣöö bä ti nɛy ti jɛ kɛ yio̱w kɛ kui̱ ruaacni ti. Of course social media kɛɛliw ɛn raan dɛr yio̱w dɛr kɛ ji̱k thi̱n mi ci lɛt kä social media, 'cause ɛ la̱t ɛn social media. Ciɛ luaar, Facebook, YouTube, TikTok, Twitter, Instagram, just name it. Any social media mɔ mi ci lɛt thi̱n ɛlɔ̱ŋ la thuɔ̱k la post la ŋu lɛl, of course ci dee lɛt thi̱n ba. Dee ji̱ yi̱k pɛy kä ci dee lar ɣöö no ɛ yɛ ca pɛy kɛ ɣöö tëë nɛy ti kui̱c kɛ mi naan lɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tëë kä YouTube, tëë kä Facebook, tëë kä Twitter. But mɔ go̱r kɔn gua̱a̱ la mɛn la fight ki mɛn la struggle kä kɔn a ɣöö ɛ information ɛn diɛn mi ba liŋ ɛ nɛ kɔn mi dee nɛ kɔn bumɛnɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛn mi lɛ rɔɔdɛ. But ci kɔn misleading information ci kɔn bɛ spread ban yi̱k lar mi naan lɛ rɔɔdɛ kä ground kiɛ kä nɛ kɔn. Duɔ̱ɔ̱pdan dee nɛ kɔn dee kɛ buɔ̱m kɛ jɛ. Ɛ jɛn mi la kɔɔdan kula aware tämɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ kä lɛ̈ɛ̈l ɛ jɛ nɛnɛ. Kɔn tɛr kɔn ko̱r ti gööl. Okay. Ɛ nyɔk tɛr kɔn ko̱r kɛ Nuäri kɔn tin la Nuäär wɛ̈ɛ̈w tin luk kɛ Nuäri. So nɛy ti kɛ nɛy ti kɔn ɛ yar kɛ kɔn tin ci kɔn cuɔ̱ndan bä jek kɛ ɣöö mi kɛn kɔn kɛ kɔn ɣɔak raar ɛ banɛ kɛ wec rɛydan thilɛ duɔ̱ɔ̱m banɛ mal banɛ jek kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn tin kua misinformation kua kɛ lɛ ka̱m ji̱ tɛɛr. Ɛnɔ. So mi ku kɔn ruacni lat kɔn kɛ banɛ ŋa̱c kɛ gua̱a̱n ɣöö tëëkɛ rardiɛn mi bi kɔn oppose kiɛ mi bi ruacdan lat kɔn bɛ lo̱k. Ɛ cäŋ lɛl am mi dee kɔn tëëkdɛ bɛ kɔn Nuääri kɛ Nuäär mi lo̱k kɔn. So kui̱c ɛmɔ bɛ kɔn dhil lo̱k bäni kɛ ta̱a̱dan ɛn lo̱k kɛ kɔn wen. So ɛn mi bɛ lat rɛy jam bɛ yi̱k a kac kɛɛliw. So kɛ kui̱c ɛmɔ mi ram mi lat mi jiääk kɛ kui̱ Nuääri dee jiök yɛn i̱ diaal kɔn la guic la bɛ ka block, raan la block ce̱tkɛ news tin kɔn tin kua Nuääri kua kɛ mislead tin kua ji̱ tɛɛr kua kɛ support. Go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee yɛn kɛ woc. La ko̱rä ca ja̱ lua̱ŋkä mi wi̱i̱ kɛ mi liŋ i̱ duŋ gua̱n tɛɛr. Mi kueth ji̱ ɛnɔ kä bi wä tin latdɛ bi kɛ wä liŋ. Nɔmɔ ca gɔaa. So dee yɛn tin kɔn tin nyuɔn kɛ kɔn dee yɛn kɛ go̱r nɔ bia kɛ ŋa̱c inɔ kɛ ŋuni. Min latdɛ lo̱ŋ ɔ dee yɛn block cikɛ nɛy tin kɔn ti la juɔ̱ɔ̱r. Of course juɔ̱ɔ̱r dee mi lätdɛ mɔ kɛ kui̱ kɛ ɔ dee do̱r dee yɛ support nɛy kɔ̱kiɛn dee jɛ la̱t. Ɛn latdɛ Nuäär in kɔn tin ya̱r kɛ Nuääri. Ɛ kɛn piny ni kiɛn nyiŋkiɛn kɔn lät yɛn kɛn kɛ tin jiäk ti kɔn lät kɛn kɛ Nuääri kɛn nɛy kɔn dee yɛn kɛ woc. So nɛmɛ dɛr ɛ wek kä yɛ ɛ dee dääk ɛmɛ mi lat kɛ ɣöö i̱ Nuäär ti kɛ dääk ɛ i̱ Nuäär ti kɛ nɛnɛ. So dee kɛ woc. Another thing, interview ni kun yɛn Nuäär kɔn lät yɛn kɛ enemies ni Nuääri ti la Nuääri bä pa̱nykiɛn dee yɛn kɛ yi̱k limit. Okay, nɛmɛ jakɛ kɔn kä lo̱k bad bä lɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö bi gua̱n tɛɛr bi jɛ wä thiec ɛn ɣöö kä bɛ ti bet bɛ kɔ la̱t ti ciööt yɛn lot. Cɛ bi gɔaa. Ala Nuäär derɛ ja̱l dee ala ni positive thing ti derɛ wä nhiam kɛ jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan wi̱c muɔ̱ɔ̱n nhiam kɛ jɛ. Ca ram mi gua̱n tɛ̈r mi bi yɛ bɛ expose bɛ ti jek bɛ kɛ lat ca jaak go̱rkɛ. Jɛn mi wä kɔn expose ɛn gua̱n tɛ̈r a wëë lat kä media ni tin kɔn in nyiɛr kɛ kɔn. Ba yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ part of ŋa̱t nɛy dee tɔ̱ ti lo̱ŋ Nuäärɛ. But mi bia yɛ bi thiec bia nööŋ kä media dun bia ruac kɛ jɛ kɛ in mi dun. So nɛmɛ ɛ one mistake kɛl mi go̱r ɣöö banɛ rialikä. I've learned that kä ɣöö dɔ̱ŋ cɛ ni nɛmɛ cɛn ɛ bi go̱r ɛn ɣöö bɛ jɛ nyɔk mi thiec jɛ. So go̱r jɛ ɛn ɣöö dee kɔn dee tɔ̱, dee kɔn kɛ mi ŋuic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn nhiam kɛ jɛ. Ɛn go̱r ɛn ɣöö bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cu jɛ pär ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel, ɛ jɛn support dan ɛ bi thöp. Ɛn wee dee support kɛ jɛ gua̱a̱th mɛ go̱rɛ, kɔn ran nɔ go̱rɛ jɛn ɣöö dee support. Ɛn bia te mal. Bye bye.